Ciao a tutti ragazzuoli e bentornati su EveryEye Noi siamo Yatti Gaming Group Cioè non siamo soltanto noi due, siamo un puttanaio però Oggi siamo soltanto io, Comando Wolf e Nippo Fofi Hanno riaperto la guerra del Vietnam e la piavo Tutte lì l'hanno mannate Comunque oggi siamo su Titanfall per farvi vedere praticamente quanto siamo Nabi Quanto sono Nabbo Vabbè è tanto che non gioco, usiamo questa scusa, è tanto che non gioco Poi vabbè si so pure una pippa, però vabbè con quelli so dettagli insomma no? Non è così Quello è chiesto indicazioni al cane Chi? Quello è chiesto indicazioni al cane E perché è chiesto indicazioni al cane? Perché si è perso nel bosco E ho chiesto indicazioni, poi un po' la raccagnesco e quindi l'ha capito Queste sono le storie di Fofi Però vabbè, non fateci caso insomma Allora Ok, allora partiamo con questa Dai, poi vedremo Vedremo Olografico e caricatore aumentato Vabbè, vabbè Atlas con Chang'an Ma che cazzo Sto spiegargli il divergimento che c'hai Come potete vedere quanto è andato a non usano nemmeno le burn card Ah, me so scordato Io lo ricordo continuamente Me so scordato Ma uno pro con Guarda che so fa Guarda che so Cioè tu mi chiedi a s'arrampicare così E però so che sai che a scappure bene Eh, lo so Quello lo so Poi mi riesce sempre meglio Adesso vedrete come Come una sola persona riesce a disintegrare la popolazione di Spectre E soldati semplici nella mappa E si riesce a far disintegrare E frega subito una kill Ah, vabbè, la fregata Che gli ha sparato prima quella E frega due Ma che cazzo Non c'è chiappa così Non c'è chiappa così No, vabbè Ma ero lì Sparavo Cioè, le colpe andavano a vu... Ma che cazzo vuole questo? Sciocco Babano Intanto uno l'ha ammazzato E soldati semplici E voi vedrete voi che fa la strage Come l'ammazzo io E soldati semplici Regà, non l'ammazza nessuno L'olocausto E soldati semplici Del Spectre fa Vabbè, già tre uccisioni ho fatto E io qui ci vorrebbero gli applausi Oh, oh, ho visto uno L'ho visto uno Si butta come un cane Ma che cani si buttano? L'ha visto uno Cioè, guarda Che esterminio di botto che ho fatto Eh sì Che dico, vuoi morire? Ma questo qui lo ammazzo a te, guarda No, ce n'è Questo qui è solo Lo chiappo da dietro Me lo sento No, da davanti È direttamente di qua Mi sono perso Mi sono perso Mi sta sparando No, a me ti ha tirato la granata Aia Aia Granata No, vabbè, dai Cioè Mossa da pro Signori Cioè, sta giocando con i vecchietti Degli centraziani Cioè, dimmi la verità Attenzione a questo pro Commando VLF Prendi il titan E cominci a fare il disastro Vabbè Quindi è il mio, bro Io prevedo il strano Se non per cinque secondi Aspetta Guarda Lo butta di sotto Mi si fa butta di sotto A forza Guarda Ma spia un pugno Andè Muso Baby Guardate come si spavano No, no Mi son fatto un culà Addasso al muro Addasso al muro No, dai Mi son fatto un culà Come un coglione Mi son fatto un culà Me la son meritata quella Dopo le proezze di prima però Vabbè Certe proezze Regà Non ho mai visto nessuno Giocare in sto muro Nessuno uccide i minion Come me Io penso Anche uno senza mani Giocherebbe meglio Questa era gratuita Per far vedere Che ho come Vabbè Fate come pare Alzo le mani E Quando me pare Sparate Oh Ho visto Ho visto un onginocchiato Tu Comunque vorrei aprire la campagna Per il cotechino di fave Cioè il cotechino fatto di fave Per vegetariani Magari uno Intento un dicembre vorrebbe Oddio la gente Tutte le mani Il cotechino Tutte Lui lo mani Che c'è un cotechino di fave Non lo mani Allora è stato ambientato Il cotechino di fave Famosissimo Il cotechino ha le fave Ho ammazzato uno spetto Sperando che Non siate affetti Da farismo Però Non è lì un problema Perché invece Nei piace il cotechino Le fave Ci sono le fave Al cotechino Praticamente Tu sbucci la fava E dentro No Allora Vorrei precisare anche una cosa La fava Non è una pallaccia Non voglio Intendo la fava Come meglio Avete capito Ma la fava Wufu Comunque se sbucciate La fava E dentro Ci trovate Il Cazzo Macciacca Fortuna che io sto Acconta sta storia Ci trovate il bacello Fatto di cotechino Vabbè Non morì Fa come te pare Fa No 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 Oh Fammi ero incastrato No dai Oh Oh sono rinato E ammazza tutti Oh Ma che cazzo Volete crepare Ammazza tutti Ha sparato 260 colpi E l'ha molto Lui si ammassava Una sola Oddio Oddio Sì Vabbè Quella ha sparato A caso Ma non saprei Un titan Arriva Pronto Per essere ucciso Cioè Nesto gempelle Non c'è un minimo Di tattica Un minimo Mettici di pezzo Volito Che c'è il pello Niente A caso Proprio Bu Giù nella mischia Ammazza tutto Quello si muove Normale Sta abbassato Vedete come Il suo gempello Non riesce a processare Il fatto Di doversi abbassato Ma non c'è caduto Ma che Perché mi si è bloccato Il titan Oh Oh Si incastra il titan Attenzione Si è pagato Oh Ebbene Dai Vedete Vedete Questa è la proezza Lui riesce a farci uccidere Oh Non mi pia più i comandi Ma che cazzo Posso disegnare i piselli Perché disegnare Non disegnare i piselli Eh non so come si leva Non lo so Che cazzo è sta roba Mario intanto disegna qualcosa Non sta giocando Oh Eh si è sbloccato Sbloccato E intanto c'è stato lì per mezzo Oddio Allora Ma ho da ricordare Che non ho da spin Perché Adesso vi spiego Che è successo Che si faccia Calata No Allora vi spiego Che è successo Col programma Che uso per registrare Se spingo Control E qualche cosa Che non so quale è Comincio a disegnare Piselli Praticamente Si perché Il programma Il mondo Solo disegna Piselli Non è l'ultimo Piselli Anzi il programma che prende Controllo del suo cervello E gli fa disegnare Piselli No no Ecco Ma vedete questa è la vera bravura Di comando No veramente prima Stava andato tanto bene Adesso Ho calato la mia bravura Praticamente Vabbè È stata la colpa Dei vari piselli disegnati Che sta fatto Attaccato La civetta È una mossa De The Titanfall Tu fai la civetta E poi ammazzata Tre persone Bonus Si metti la civetta Togli la civetta Ma che cazzo No vabbè Che era da galera C'era qui Te ne ho da un gabbia Ammazzata il titan Si è forse Carabine No Cazzo E un bel pugnone E dai Vabbè Si sveglierà Con un occhio nero Violenza domestica Dai Vabbè Che figura di merda Big fail Eh no eh Eh no Non te chiappa da lì No non te chiappa da lì Io ti ho detto che te chiappavo infatti Se tu Ti avevo detto No non me chiappa a me No ma tu ho detto Non me chiappa da lì No non mi metti le parole in bocca a me Basta Ammazzo un minion Perché so con te Eh aspetta Minion Uguale È uguale Gioca malò Dai muore dai muore Guarda come muore Guarda come muore No Si nasconde nell'erba Basta Due pochi Non metti insieme Non voglio morire Sono delicato io Perché ha tirato nelle finestre Che è sto vandalismo Non per le finestre alle altre persone Guarda che vorrei Che la farà il nostro eroe Entrare sulla nanicella Vediamo se a me non riesce a fuggire Da questo Campo di battaglia Ma non credo Ma quante cazzo sono Dove è la nanicella In arrivo In arrivo 30 secondi Non c'è riuscito Dai Dai Si è fatto ammazzare Attenzione Dai Non c'ho più parole Comunque ragazzoni Noi vogliamo l'occasione Per salutarvi Al prossimo video Troverete il nostro canale In descrizione Mi raccomando Se non siete iscritti A EveryEye Iscrivetevi Iscrivetevi anche Agli Atti Gaming Group Lasciate un like Si Un saluto a tutti A Commando Wolf E Nippa Foffi Ciao ragazzi Continuo con le fave